Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ, малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юхан шывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туйса ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Вӑл ҫӗре наркӑмӑшлантарнисӗр пуҫне ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткене тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпах уй-хирсенче асса ларакан сиенлӗ симӗс вӑрманпа кӗрешме хыснара 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем кӑҫал пуҫланмалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ.